Moramba sithi atuda yenglaga nokpunata karisu tawba ngamdre. Angakpani nungsiba haibase mayai kaba ni sadagisto hena tamthi haibase Moramba ngasidi khangli. Asamba mino amanok laga. Aina ba su kuina khanjara iba. Nungsi zara iba sigi mahi sidi yam chawini. Punsigi oina ining tamna yengba kauba. Wari sanaba phangloridaba. Moramba sithi amade mana sagai khibagi box to magi gari manungda hapchilaga Moramba mayum lomda hankre. Handaki puralgi maong matawse Lexna yamna nungairamde. Adoba karidi hairuni. Nupagi marum thopna hingzabi oirubana Chimbali yongna hainingbuwa amata kangthopa ngamdre. Lexna maso angakpani. Nupi ama oiradi nupi thokadabani. Karigi nupagi makha phone hinglibano. Namidang wairam sandhya matamni. Lexna leisingdo ising chairi. Yaifaga thoibaga so machegi mateng pangbo oina leichar atopa khar sari. Thongalamdagi maslakhangdaba miyoi ahum changlakpado Lexna na uri. Ibung sing kari kana hangadaba. Sise ekhoi sarna nangonda pirusono lakpani. Asi haiduna moina puraklibado piramlaga chatkri. Yaifa sangsilaktuna ise kana no sibo. Aisu khangdi kana no haiba. Thoibana amok ise kaino moina piramidubo bom amo oiramdanane. As thoiba nang sidi pharigam ngangi matang chai khangde chade khangde. Misumna fagi tawbasibu. Yarese kislaitaba segi amakhanara ano nabani nakhona khamdok chawro. Ngasidi nabani na sak thonggadabani ko. Hayeng Sunday ni na ise leisingsi sembam tloisingeba. Hoi je, thoibara ira amana thongaga amana ijega tawminarsi yaida. Asi hairamlaga yaifaga thoibaga du chatkre. Lexna nupa ahumduna piramlibado karino haina hangdoklaga yenglubada manungda yaramlibado mana Morambada pikiba sel aduga give box tuga oirami. Aduba sithi adudi yaurakte. Adugi mahut atopa chithi ama oini yaurami. Adu hangdoklaga yengi. Selse singnabagi haiduna aidi mateng tawkiba nate. Nanga iga kauna ngangnadabada aigi so khandabadi ngambayai. Aduba sel singsudi ai loba ngamoy. Nangna sumna khalamgani haibase ai khaludabani. Hoi pharise. Ai sunga suyaba numisidagi nangi namangda leptaboyge. Nang uraso ai lolage. Ado karigumba mana nangbo mirai birakba thoklaba nangai naktadi amuk lauko ai nangbo ngairumge. Lexna sithido pana mamit aringdagi pi mari kaya ama sintharkiba khanghaude. Ai kai hayu haibano na Moramba lairabi oirubana ai puknigi apamba wa amata ichel sina phungdokpa ngamkidabana ngasidi ai ayan mapambi sutari. Asi haiduna matanta sumang matondula kapi. Mama ibi maingalay thogla aga. Ibi ma, kaidari mapanda kapto nang lerabade. Kaidabo yauragi chabo. Kaisam taudi ima. Mitta din na mapaisin kiba. Adugi tapta na taubani. Pare. Ado kana no la ami hairi sibo angang singna. Kanam nati da puralgi mama na pasingni. Aido amta tholo una se harmani. Ada aina thiangin haikre. Hayeng oina lao haikibani adugini. Imadi pakhatluredana. Matam naga matam phatabasida. Kana oira boy khalure. Ado ima nungdangde angani se oina chak thongalage. Aido leisingse sembam tloisinge. Mathang numaisingdadi garden gini haibra kaino order khari yamba amlei. Hoi. Tawro. Ima so angangai na thongni na tawrise. Manakta leiraga kari no kita tawminarukige. Ingeri sumasa singna tawribado mateng tawruni haiduna changkre. Lexna do mathanda wakhala makhali. Kaigino ngasai lakpa nupa singduna ta Morambada sar kauridubo. Made tabuksu tawdri hai. As kokule ngawri dai.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯣꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯥꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯁꯤ, ꯊꯤꯡꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯣꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯥꯃꯣꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯇ ꯀꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯃꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯦꯔꯣꯖꯤꯠꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯣꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯡꯅ ꯄꯪꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯚꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯛꯏꯅꯦ, ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯃꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯕꯖꯥꯔꯅꯤ, ꯐꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯁꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2-3 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯄꯥꯗꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯇꯪꯅꯤ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯖꯤꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯒꯦ, ꯃꯔꯟꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁ ꯕꯕꯥ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ, ꯀꯩꯀꯥꯟꯗꯒꯦ? ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯪ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ? ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯕꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ, ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ, ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ 2 ꯈꯛꯀ ꯃꯣꯏ 3 ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯄꯤꯗꯠ ꯄꯥꯗꯠꯄ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯩ, ꯇꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯖꯠ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯄꯤꯕ ꯁꯨꯃꯠ ꯍꯩꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝꯕꯨ ꯉꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯩ,
Nang na ingon da pagdak pigada banati. Ipa di nang na khalibo khando ipa yabang amoy. Aduga ipa gi apambagi mayokta karigumba nang na mabu yum sida pusilak pataraba. Ipa di lokshin bangamoy. Baba, adun haigano. Magi khangnazaba atopa nupale. Adu baba, maga khangnariba misakto Dr. Afawba amani. Thabaksu tawriba. Paisaso aikhoidagi tadana paiba. Mana laira ina khunba khaidana laisna ba kaya da nusijariba. Aduga kari soidaba ipagi marana nungaiba ina karigi laira ina khunba khaidino. Baba, chitnabi sida nachadi yawjaningde. Si hai haiduna nachabu warubigano. Nacha thokjarake. Asi hairamnaga moramba mapagi manaktagi thokri. Karino. Heigi sani haibada onthokna paksaki jada. Pai. Nang nangambra, ai nangambra yengke. Itaw Robingi masan pido amuktang ka haina duna yengaga. Ikaireso magi exam si loibaga hongosu hongke. Moramba mapagi manaktagi thoklaklaga Jibida call tawi. Jibisu call paikhali. Hello? Bro, kay isa sa no? Ngano roong lo? Ning napado, adu sasi. Kayo nang nakoy babanda hayam imyam say. Kayo na say, ay di kem hayam dina. Nang nababaga call da, les nangi maram da kay hayam eh. Hey, taling di. Nasabudi call to rambani. Hayang da Sunday ni, ay kay kralao. Yung gitaba kita tawse na, ay suhay hayag dun thame. Pumnamakse Mahes na masagi mapuning khangdok na bahayduna sanaba lila oiramale. Baba na di nang hayri na huzikda ayonda hayri ni. Aduda iso loina haydome. Oh, nuwaitida. Nina pagi paisa khutchoptoga soide. Nuwai bideda. Sikngina laizaba na pa ma apang bata hawredo. As, ihi kai. Yare, ikol thame. Hayanga na lao. Sami amda horga. Sida chabi yaba kaino masasi. Nasi haramnaga morambado call thami. Aduga chak thongge haidino tawringai. JKM call tawri. Moramba call do pakhatpaga. Athekpa kailere sasairo. Ai chak thongduni. Ho WhatsApp da kainum thagimni. Phajabri yango. As ai di phajare mado. Next naga de lehore hari. Yare. Ai ningde pamde thame. Ai chak thonggi. Asi harga call do kakri. JK gi message to yeng jingida moramba na chat to oina delete tawkri. Nusiba haibasigi asengba wahan tho khangdaba mina. Ahenba ma ubada chachakhiba khaktani. Adobo moramba laisnagi wakhanda kanabuso khallu yengo nungsiyu haiba yakidre. Oiroi khangna karigi lairang ma pumitari. Isingda taba thazamagi mamibo asengba oiraboi khanduna ipaktuda songthabagum moramba laisnagi mamida khausaba haibadu oirabra. Nupa ama oirabade haikhiba wangak na lepangambaduni nupa thokpa hairibase. Mangalay mado pamungda hipna asamna mathanta musu khali. Kaino aina tawrisibo chumbro. Aina nungsijariba pamjariba amamo mangnaba sinbasibo hongnabro. As ay wakhanga tadre. Hoide. Mana angang tuki mamangda aingonda lainadana. Napabo mama tantra. Asi haiduna mangalay mado kanasa laytaba matanda laybaduda yamna usitaba mino amanui. Mapaibu nga Robin changlagtuna masana matanda nooga laybaduraga. Ibema, nangmo kaidaruge. Matanda nooga laydubo. Mangalay mado mapagi konzel tabaduda kangpre kangi. Ima, kaistaw di sum wakalamakalamani. Ipa di ipa pakatredana. Lighting ga ungnar brahina. Pare. Ado chaksi thongdo odana pungsi thengjile. Hoi baba thongi. Asi aiduna mangalay ma chakamda changkri. Somdana moramba chak lureduna mapabu chak pijaraba matong. Hidak pijaranga pothahalamle. Magi kada thamliba sanari du puthoroklaga lay miyam thamliba mafamduda thammi. Aduga saunu koi manabi. Nahan kay nangbo ay naigi may kumbini kanduna. Ay kada pazilure. Ewa kandare.
ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ 마기 하나기 ꯍꯧꯅꯕꯤ 타즈다 로나 그나수 강할로 해보기 마다오금 와리 사바도 아무 허리 어이 마누비 감다리 누가이브로 아이는 낭원다 신나바 타박도 파즈는 떠보나죠 망원다 미니 시다밤 때야를 핵 우시다박이 마미 아마 우부다 아이원다 해로 아이 떠오게 ngasi디 타즈도 마롤 톡박음 따위 아두가 뭐라안바다 티는 앙락바등노수 떠오리 그이기노 낭 내ಗೊಂ다 아무 사오리시나 사우노 ngasido nangi nacha morambi chocolate leraktre hayeng ani lerage ado nangi mahingdo fanaba ai hayeng hida ama lerake yengbo yam nuaitre ado ise exam ne laring hek paru khige gyan tasinaruge ko bye asi harimlaga morambado magi phone do thorlaga Facebook changduna next nana magi request to accept torapra haini yengi adubu taramdre Puril gamagagi tek tawnaba mayamdo urubadagi moramba mapungni nungsiramale nupa oirabasu mit anido iracheli araibo oina thaz mangonda yengaga khutna thilaga yai nangi namanabise nungaina lebo shinuko asi haimnaga moramba imungda changkhre khusem haiba kananambo semlambano ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯤ ꯐꯖꯔꯤ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤꯗꯒꯦ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯊꯥꯒꯗꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯊꯧꯕꯥꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯜꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯁꯨ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯄꯦꯟ ꯑꯃ ꯋꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯁꯔꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇꯅ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕ ꯀꯧꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯅ ꯐꯣꯇꯣ 2-3 ꯁꯠ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯣꯕꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯑꯣꯕꯤꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯣ ꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯨꯀꯥ ꯀꯦꯟꯗꯜꯒ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯅ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯁꯩꯇꯤꯅ ꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯄꯣꯁ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯤꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯦꯔꯣ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯕꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯣꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯉꯥꯎꯅꯔꯛꯑꯅꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯣꯔꯥꯡꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯗꯨꯀꯦꯟꯗ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯁꯩꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯅꯆꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯡꯒꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯕꯤꯂꯤꯌꯥꯅ
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯍꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯒ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ